binablog, di ba? Kaya sa YouTube. Ayan o, mga makain yan, di ba? Makain ba yan? Makain niya, day. Yan ang nahuli sa bundok. Yan o. Yan o. Masarap yan pag maraming asin. Nakakain yan. Magsawa tayo dito. Napakadami. Hello! Asan ba dyan? Ha? Hindi ko makita. Mayroon ba dyan? Tubig lang, nag-aabas. Nani nga ro, no? Cairo. Cairo? Ano yan? Cairo, palaka. Rock. Palaka. Sa ilalim, Lord. Kukak, palaka. Kak, kulaka. Oh, nani mo minay. Duko niro no? Minay. Mag-live. Hello. Oh, nice. Ayan, oh. Hello. Nandito kami ngayon sa, Kumagawa. Bulinaw pa to. Di ay? Saan? Bulinaw na? Udag ko, di ba? Manay mong kuha, di ba? Oh, bulinaw na siya. Hello. Oh. Wala, di ang ari, oh. Gamay, oh. Oh, nandito kami sa Kamugawa, SeaWorld, Chiba, Kin. Hello. Ayan kami ngayon. Kawaii ne. Gumini? Ay, gumina sa... Ay, sugoy, di kay. Kuri ko ko. Oh, ayan o. Ayan to. Ano yan, tilapia? Ito? Karpa. Ah, oy, ito. Ito, masarap po. Di kay. Kutsi agite. Ayun, lakit eh. Laki no, di ba? Makain yan, di ba? Masarap yan eh. Oh, Hindi ko sabi pag inihaw Oy, yan. kutsi agite. Ang. Ah. Kutsi agite. Pag Facebook to. Ayan ah. Wow, ang galing oh. Wow, tuna. Nami dayo. Sugoy kiri na ne. Swaki yan din sa Tagalog. Swaki? Swaki. Yung uni, yung sa ano, di ba? Ah. Ibig sabihin, puro to ano dahil. Isda na sa ano to, dagat no. Yung doon kanina, kawa yata yun. Sabi, oh. Marco Dice na ito. Tako. So, tomate ne. Ayan o. Oh. Hello. Ay, may ibi oh. Wala, may ibi. Oh, may ibi oh. Lobster? May ano din, may Lobster, lobster. lobster yan? Lobster. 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 Labo tak siya. Ano yun? Laka. Lobster. Ayan, masarap. Ayan, masarap daw. Ay, tay. Tay yan. Sarap nito. Ito yun. Galing. Uy. Sarap nito. Ang. Rin tayo na. Ay, hindi, lapu-lapu. Ito ba lapu-lapu? Yan ba lapu-lapu? Dalawang klase lapu-lapu, yung pula at saka gusto ganyan. Lapu-lapu dito? Ito mo tabiro. Tay, tama yan sa Japan. Tilapia ka na yun eh. Ako day. Rin tayo. Wow, oiso. Oiso.
Amiyo ko, niyok kay Nico. カワハギ。フグみたいね。違う、違う。これ刺身大好き。あ、そうそうね。そうそうそう。そうそう。あー、かわいい。あら。これは刺身美味しい。でも、これは刺身あんまり好きじゃない。これが刺身いや、が好き。刺身美味しいじゃない。これが美味しいよ。美味しい。刺身。これ美味しい刺身。おそう。それ私食べたことない。あいやいやいやいやいや。すごい綺麗。ちょっと待ってね。